Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, hamutuk ho liña ministeriais parseiru sira no autoridade lokál sira, komemora Loron Mundiál Ai-Parapa ba dala neen, liuhusi kuda ai-parapa 5000, iha suku Sanarim, postu Balibó, munisípiu Bobonaro. Iha tersa-feira, loron 28 fulan Jullu ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, Mariano Assanami Sabino konsidera, loron ida-ne'e importante tebes hodi proteje no promove ai-parapa iha área protejidu sira. Aleinde ne'e, komemora Loron Mundiál Ai-Parapa la'ós de'it hanesan serimónia, maibé tenke benefisia povu liuhusi kria kampu de servisu ba komunidade sira iha postu refere, presiza ema hotu nia servisu hamutuk hodi dezenvolve di'ak liután ekonomia azúl, kuidadu tasi-been sira. Oke, ne'ebé ita hotu fó apoiu, importante tebetebes, ita tenke restaura, ita tenke kuidadu ita-nia ai-laran, ita-nia bee, ita-nia tasi, tanba sira mak fó moris ba ita, la'ós foin maka agora. Iha ne'e, iha F-FDTL iha ne'e, ne'ebé mak transforma husi FALINTIL, ita-nia ai-laran tuan sira, fatuk lulik, bee lulik sira-ne'e hotu maka, fatuk lulik sira-ne'e hotu maka fó kontribui ba ita-nia ukun rasik an. Sorte ita-nia foho be ita sa'e ba leten be ema labele sa'e tuir. Lae karik mós ida-ne'e la iha mós rai mak tetuk de'it, ita problema boot iha gerrilleiru tempu ne'ebá. Ne'ebé ita tenke apresia, iha ita-nia ukun an ne'e ita tenke restaura ida-ne'e, i transforma ba moris di'ak nian. Ita tenke bisnis, ita tenke rendimentu. Buat hotu ne'ebé ke iha ne'e, ita tenke hasa'e fali rendimentu. Tempu ruma ema tenke mai pasiar ne'e, haree para han ikan, han saboko, han buat oioin ne'e, oioin ne'ebé ke iha ne'e. Oan sira agora daudaun eskuteiru, ho mós seluk-seluk, atu bele mai haree nia natureza, oinsá mak hadomi natureza, para la'ós de'it matenek, maibé iha karakter ne'ebé maka iha domin, iha solidariedade, iha pás, iha estabilidade. Tanba pás, estabilidade ne'e prodús mai husi ita-nia kakutak. Kakutak ne'ebé ke saudavel, hanoin di'ak, pozitivu, la'ós kakutak estraga, maka pás ho estabilidade ne'e ita kria. Maibé kakutak ne'ebé hanoin la di'ak de'it ba ema, prontu, ne'e estraga. Enkuantu Sekretáriu Estadu Floresta, Fernandino Vieira hateten, serimónia ida-ne'e hanesan oportunidade atu reafirma kompromisu nasionál hodi hadi'a natureza no harii futuru ne'ebé sustentável ba Timor-Leste. Liuhusi komemorasaun ida-ne'e mós reflete prioridade estratéjiku ba sustentabilidade floresta, transformasaun ekonomia no reziliente klimátiku, hanesan pilár importante ba dezenvolvimentu nasionál. Portantu, iha perspetiva sientífiku, ai-parapa mangrove konsidera hanesan ekosistema kosteiru ida ne'ebé produtivu liu iha mundu. Ai-parapa bele proteje tasi-ibun husi erozaun, absorve karbonu, no iha kapasidade aas liu ba floresta terrestre. Reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, atuál Sekretáriu Administrasaun Finansas, Domingos da Costa hato'o agradese ba governu liuhusi Ministériu Agrikultura, ne'ebé hili ona suku Sanirin hodi realiza serimónia komemorasaun Loron Mundiál Ai-Parapa ba dala neen tinan ne'e. Ami agradese ba ekipa ne'ebé foti desizaun hodi ita halo lansamentu kuda ai-parapa iha munisípiu Bobonaro, postu Balibó, suku Sanirin. Ami agradese ida-ne'e tanba bele hili fatin ida-ne'e. I ba oin, mós autoridade, suku Saniril no aldeia sira iha Saniril ne'e atu asegura, ne'e mak ohin ha'u hatete katak atu asegura katak ai-parapa sira ne'ebé ita kuda ne'e tenke moris. Se la moris tanba saida? La moris tanba ninia fatin nia kuda ba ne'e maka labele fó vitamina ba nia moris, rai ne'e maka la di'ak, ne'e la problema. Maibé tanba estragu husi animál, ne'e tenke fó sansaun ba animál na'in. Animál na'in la iha, xefe aldeia responsabiliza, xefe suku responsabiliza, administradór postu responsabiliza. Tan sá maka ai-parapa ne'e bele mate. Nia mós husu ba xefe suku, xefe aldeia no komunidade iha suku refere atu kuida, asegura ai-parapa sira-ne'e, nune'e bele proteje ikan sira iha tasi laran moris hakmatek. Ikusliu xefe suku Saniril, Francisco Luis Tavares kontente no orgullu tanba governu liuhusi Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, tinan ne'e hili sira-nia suku hodi komemora Loron Mundiál Ai-Parapa ba dala neen ne'e. Reportajen Amélia Babo, Televizaun Timor Post.